Tuhan. Tapuji ma Tuhanta na tongtong marlas ni roha mandongani tutu, manggogoihon hita di pardalanan ni ngolunta. Sadari on, dipatupa asi ni rohana do hita, huriana, tu Minggu ujung taon parhuriaon. Huhut marningot hita di angka donganta, angka na taholongi na mudurudur sian hita, sian hasiangan on. Minggunta sadari on laos disunduli do hita muse, taringot tu ujung ni ngolunta, huhut mangkaporseai nang pe marujung ngolunta dohot portibi on. Alai anggo pamarentahon dohot harajaon ni Debata manongtong ro di saleleng ni lelengna. Antong gonggom ma hita tu parsaoran na badia, laho mamuji dohot pasangaphon Tuhanta. Ro ma hita marsomba tu jolona. Marende ma hita sian Buku Ende 266, ayat 1, ayat 4 dohot 6. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Songon tubu-tubu saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni buhut-buhut i do saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malus buhut-buhut i, jala nunga malus bunga-bungana i, Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhan ni angka na mate dohot angka na mangolu. Ho do nangkona hami, manang mangolu manang mate pe hami, nang pe mardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, ndang huhabiari hami be hamatean, ai Ho do dongannami. Ndang tartiop hamatean manang taroma be hami, ai Ho do Tuhannami, naung humongkop hami, jala Ho nangkona hami. Ro ma hami nuaeng tu Ho mangido, sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami, asa di Ho ma hami manang mangolu manang na mate pe. Sai tiop ma tangannami, urupi hami marhitehite pangkophopmi, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Amin. Tangihon hamu ma patik ni Debata, na nielek sian hata haporseaon ni halak Kristen, ponggol patoluhon, i ma hata habadiaon ni halak Kristen. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu juhut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Dia do lapatan ni i? On do. Na dibarhat tu rohangku do na so tarbahen ahu porsea di Jesus Kristus Tuhanku, manang mandapothon Ibana, ianggo tung sian roha-rohangku, manang sian gogongku sandiri. Na dijou Tondi Parbadia i do ahu, marhite sian barita na uli, dilehon do asi ni rohana patiurhon rohangku. Diparbadiai do rohangku, jala dipatongon do ahu di bagasan haporseaon na ture. Tudos naung binahenna i nuaeng tu saluhut halak Kristen na di tano on. Ai dijou do nasida, jala dipapungu, jala dipatiur do roha ni nasida, jala diparbadiai, Uli dosa ni angka donganku na porsea, ni pangoluonna do ahu di ari na parpudi, ro di nasa na mate, nilehononna do tu ahu dohot tu nasa na porsea di Tuhan Jesus hangoluan na so ra suda. I ma na tutu situtu. I do sahatna, antong ra manguhum hita mangido, mangulahon na hombar tu patik i. Sai manguhum hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dang olo. Na olo hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hasahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami na maningkir sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Hatam manjouhon hami asa unduk di hagogoon dohot di harajaonmu na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Alai sai olo dope hami na hatoban ni ragam ni hisap-hisap dohot hagogoon dohot harajaon di portibi on. Gabe ndang jumpang hami hasonangan, hadameon na uli di ngolunami, di bagasnami, di pangkarejoannami, dohot di na humaliang hami. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haporseaonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu. Sai suru ma Tondim Porbadia i tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagabagam di angka na porsea di Ho. Ale Tuhan Jesus, marpanguaran ma roham di dosanami na godang i. Amin. Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni mading na songon i, na hundul di siamun ni habangsa hatomangon di banua ginjang. Dibahen hita na bahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata. Marhite ibana na mangolu Debata tongtong asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tangihon hamu ma hata ni Debata na gabe turpuk epistel di minggunta ujung taon parhuriaon di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di Pangungkapon bindu 11, na mamungka sian ayat 15 sahat ro di ayat 19. Dung i dipatu surusuruan na papituhon ma sarunena. Jadi masa ma soara na togu di banua ginjang, angka dipandok: Nunga sahat tu Tuhanta i dohot tu Kristusna i harajaon ni hasiangan on. Bangkit raja ma Ibana ro di saleleng ni lelengna. Ninna nasida ma: Na mandok mauliate do hami tu Ho ale Tuhan Debata, sigomgom saluhutna, na mangolu nuaeng nang na jolo, ala naung diantong Ho hagogoonmu na balga i, jala ala naung bangkit raja Ho. pilapila mambuti parpadananna di jolona i. Jadi masa ma angka hita dohot soara ronggur dohot lalo na ambulas na balga. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Tingting HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu 24 November 2024. Topik: Ro di salelenglelengna do pamarentaon dohot harajaon ni Debata. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on, i ma Minggu pa-26-hon dung Trinitatis. Na marlapatan, hasitolusadaon ni Debata. Topik Minggu: Ro di salelenglelengna do pamarentaon dohot harajaon ni Debata. Na paduahon, Sinode Godang. Sian tanggal 2 sahat tu tanggal 8 Desember 2024, pandita resortta, i ma Amang Pandita Morgan AB Pardede, S.Th., dohot utusan Sinode Godang, Amang David Panjaitan, borhat do nasida mandongani Sinode Godang HKBP di Pearaja Tarutung. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan ulaon sinode i. Na patoluhon, tingting parbagason manang tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma, i ma Yehezkiel Hamonangan Hutabarat, anak ni Amang Joni N. Hutabarat Darmiasi, alamat Bulak Indah, RT 3, RW 12, Cakung Timur, WIB Sarpat, ruas ni Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Dohot oroanna Elenti Angelika boru Gultom, boru ni Amang Bislon P. Gultom, M. boru Sinambela, alamat Bulak Indah, RT 3, RW 12, Cakung Timur, WIB Sarpat, ruas ni Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung. Pamasumasuon nasida di ari Sabtu tanggal 30 November 2024, pukul 9.00 WIB di Gereja HKBP Cakung, Resort Cakung. Tuhanta ma na mamasumasu parbogason nasida i. Na paopathon, pandidion na badia. Hombar tu panghobasion ni garejanta HKBP Cakung Resort Cakung, dipatupa do pandidion na badia di ari Minggu tanggal 8 Desember 2024, i ma Minggu paduahon bulan Desember. Pinabotohon ma tu sude ruas HKBP Cakung Resort Cakung na naeng mambuat anakhon nasida laho tardidik, asa mandaftar ma tu sekretariat di ari dohot jam kerja, laos mambuat surat pengantar sian sintua wikna be. Konseling marguru tardidik di ari Kamis tanggal 5 Desember 2024, pukul 16.00 WIB di garejanta. Na palimahon, pemasangan pohon Natal dohot dekorasi gereja. Di ari Senin tanggal 25 November 2024, naeng mamasang pohon Natal ma hita dohot dekorasi gareja. I ma garejanta, pinangido ma tu panitia Natal gabungan, i ma ruas sian WIB Betlehem dohot WIB Epesus. Songon i ma nang tu sude parhalado, asa ro ma mamasang pohon Natal dohot dekorasi garejanta. Paonomhon, data ruas na monding. Data ni ruas na monding di parmingguon ujung taon parhuriaon sadari on, i ma sian tanggal 27 November 2023 sahat tu 24 November 2024, tajaha ma di lembaran tingtingta ganup. Papituhon, parguru malua reguler. Mamungka sian ari Sabtu tanggal 30 November 2024, 24, parguru malua reguler mansohot sementara. Sahat tu na adong muse boaboa di warta ni hurianta. Paualuhon, parantaon. A, program kerja. Tu sude pengurus seksi dohot dewan na so mangalean program kerja taon 2025, asa dipasahat ma tu sekretariat gereja di ari dohot jam kerja. B, jadwal Natal dohot taon na imbaru di HKBP Cakung taon 2024. Susunan jadwal Natal dohot taon na imbaru di HKBP Cakung, Resort Cakung, taon 2024, boi ma tajaha di lembar penting na baru. Pasiar Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu. Mamungka sadari on, Minggu 24 November 2024, laho persiapan Natal di Sekolah Minggu, dipatupa ma parmingguon sahali tu Sekolah Minggu. I ma masuk di pukul 9.30 WIB di parmingguon ni nasida. B, seksi remaja. Hombar tu perayaan Natal remaja gerejanta, dipatupa do penggalangan dana di area parkir gerejanta, marhitei naposonta remaja mambahen baja, makanan dohot minuman. Dipatupa ma kegiatan i di tanggal 1 dohot tanggal 8 Desember 2024. Na pasampuluhon, Dewan Marturia. Siala na mengundurkan diri do ketua seksi musik na tarpilih di hurianta, alani i hombar tu haputuson ni sermon parhalado di ari Kamis tanggal 21 November 2024, dipilih ma ketua seksi musik na baru, i ma Amang Edon Hutauruk sian WIK Yeriko. Na pa-11-hon, Dewan Diakonia manang kunjungan kasih. Di minggu na salpu, dipatupa hurianta, di minggu na salpu, dipatupa hurianta mandulo ruas na marsahit, na dirawat di jabu manang na dirawat di rumah sakit. Na hinobasan ni pandita, parhalado dohot seksi. Na didulo i ma Sudari Felicia boru Situmorang di Rumah Sakit Firdaus sian WIK Galatia. Nyonya Pasaribu boru Sianturi di rumah WIK Galatia. Sudara Febriansa dirawat di rumah sian WIK Galatia. Sudari Natalia boru Aritonang dirawat di Rumah Sakit Firdaus sian WIK Epesus. Sude tingting dohot tingting parhemengon, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sada tingting di hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Cakung Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i bahen sangap di goarna. Amen. Nunga sahat hita tu minggu uju taon parhuriaon. Dipaingot do hita paloas na laho marujung do sandok ngolu on. Ai ndang adong na hot di portibi on. Di bagasan minggu uju taon parhuriaon on, tama do ingotonta angka donganta naung jumolo di bagasan na sataon parhuriaon i. Ndada asa marsak jala tumatangis hita, umbahen taingot nasida. Alai asa lam tapangkilalahon do, paboa parsatongkinan do ngolunta di portibi on. Na ingkon borhat do hita muse manopot angka na badia i di inganan na pinarade ni Jesus Tuhanta i. Antong, tabege ma goargoar ni angka donganta naung jumolo i, mamungka 27 November 2023 sahat tu sadari on 24 November 2024. Pertama, Piawan boru Manalu, meninggal 6 Desember 2023, tutup umur 52 tahun, 4 bulan, 28 hari, dari Wik Kolose, istri dari Amang Artes Tampubolon. Dua, Rospita boru Simanjuntak, meninggal 17 Maret 2024, tutup umur 70 tahun, 10 bulan, 20 hari, dari Wik Betlehem, istri dari almarhum Amang Silaen. Tiga, Dumaria boru Pardosi, meninggal 24 Maret 2024, tutup umur 84 tahun, 10 bulan, 22 hari, dari Wik Nazaret, istri dari almarhum Amang Simanjuntak. Empat, A. Rohani boru Lumban Tobing, meninggal 30 Maret 2024, tutup umur 72 tahun, 10 bulan, 15 hari, dari Wik Galatia, istri dari almarhum Amang Sipahutar. Lima, Ferdinand Sinambela, meninggal 31 Maret 2024, tutup umur 34 tahun, 5 bulan, 18 hari, dari Wik Sihen, putra dari keluarga Mangihut B. Sinambela, Nurmalina boru Manurung. Enam, Esti boru Tampubolon, meninggal 12 April 2024, tutup umur 77 tahun, 10 bulan, 29 hari, dari Wik Galatia, istri dari Amang Poi Sinaga. Tujuh, Soritua M. Sinaga, meninggal 12 Mei 2024, tutup umur 73 tahun, 5 bulan, 16 hari, dari Wik Sarfat, suami dari Inang Gusti boru Lumban Tobing. Delapan, Rosita boru Gultom, diaspora, istri dari almarhum Purba J. Sitorus. Sembilan, Sintua Tibor Yakson Sibarani, meninggal 6 Agustus 2024, tutur umur 72 tahun 9 bulan 4 hari, dari Wijk Emmaus, suami dari Inang Erna S. boru Hutahayal. 10, Doktoranda Rosana boru Sinaga, meninggal 18 Agustus 2024, tutur umur 62 tahun, 1 bulan 11 hari, dari Wijk Jeriko, istri dari Amang Sintua Juner Sigiro. 11, Purnama boru Silitonga, meninggal 11 September 2024, tutur umur 73 tahun, 11 bulan, 10 hari, dari Wijk Efesus, istri dari almarhum Amang Pardede. 12, Rosmaida boru Panggabean, meninggal 3 November 2024, tutur umur 72 tahun, 5 bulan, 6 hari, dari Wijk Betlehem, istri dari Amang Simanjuntak. 13, Sabar Menanti A. Siahaan, meninggal 11 Oktober 2024, tutur umur 64 tahun, 3 bulan, 29 hari, dari Wijk Galatia, suami dari Inang Halima D. boru Simatupang. Torop ni ruasta na monding di bagasan na sataon parhuriaon, tolu ama, sia ina, sada naposo baoa. Jadi sude toropna 13 halak. Nunga tabege be goargoar ni angka naung monding manipat na sataon parhuriaon on. Antong tama tu ingotonta angka pambahenan nasida na denggan i, tagan di ngoluna, bahen sorminan na arga di hita. Laos tapangido ma gogo sian Tuhanta i, Ale Tuhan Debata, na sian na hinan jala na mangolu ro di saleleng ni lelengna, huingot hami sadari on angka na mate sian hami, naung pajoloon tu lambungmu. Di Ho do anak incu ni banua ginjang, jala diungkap Ho do i di angka na mangasahon Tuhan Jesus Kristus. Nang ka do rohanami sadari on marningot ajalnami dohot haheheon ni daging di ari sogot. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala dituduhon Ho hami tu panghirimon na mangolu, gabe partohap hami di hangoluan na so ra suda. Ndada na mandele hami di ari parningotan on, alai na maluput do hami di sampulon ni tondinami. Nunga torop dongannami naung nialapmu, tau sipaingot do ujung ni langkanasida di hami, bahen panghirimon mida Tuhan Jesus di ujung ni langkanami be. Sai sungkuli ma rohanami mambahen tiruan na denggan di angka pinomparnami. Sai apuli ma na marsak roha dohot angka na matean, asa unang mangandungi jala mandele nasida. Sai taini ma rohanasida mamereng dompak ginjang. Sai lehon Tondim tu hami, asa tangkas dihatindanghon tu hami, naung dohot do hami anakmu, jala panean ni arta na di banua ginjang i. Sai padao ma ganggu ni roha sian hami, asa hot haporseaonnami maniop Tuhan Jesus Sipangolu i andorang hubolus hami rura ni goman ni hamatean i. Molo Ho mur matanami be, ungkap ma mata ni rohanami, asa tangkas diida dalan tu hasonangan i. Molo hallang dilanami, so binoto be mangkuling, pargogoi ma hami marhitehite Tondimi, asa tarjou hami, ale Ama, sahat tu tanganmu ma tondingku. Sai patiur hian rohanami, asa boas langkanami, jala sonang hami laho mate di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende. Antong, tapuji ma Debata, ala diparade di hita inganan na sonang, na andul ummuli jala dumenggan sian nasa na adong di hasiangan on, inganan na hot ro di saleleng ni lelengna. Alani i, tongtong ma hita marhaporseaon di Tuhan Jesus Kristus, huhut mangkangoluhon hatana na mandok: Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea di hita, laos marende ma hita pasahathon peleanta. di bagasan na sataon bolon i di taon parhutiaon. Songon dia do panghobasionta? Songon parhalado partohonan, songon parhalado non partohonan, jala songon ruas hita di tongatonga ni hurianta HKBP Resort Cakung. Aha do naung tabaen? Dipaingot hita. Aha do na hubaen Tuhan? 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 1 tahun pelayanan gerejawi sudah kita lalui, dan 1 tahun yang kita harapkan kita bisa melakukan. Saminggu nai masuk ma hita tu taon na imbaru, taon parhutiaon, i ma minggu-minggu Advent. Mangkirim do hamu amang inang, boi bolusonmuna sataon parhutiaon na imbaru marsogot? Songon na so semangat. Iya, mangkirim. Flashback melihat ke belakang, baru pengharapan ke depan. Apa yang akan kita kerjakan? Aha do naeng hubaen Tuhan? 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 Kita bertanya, bukan kehendak kita yang mau kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita, tapi kehendak Tuhan yang harus terjadi. Apa kehendak Tuhan yang sudah kita lakukan dalam 1 tahun yang sudah kita lewati? Flashback, manaini hita. Jala marhite sian i mengevaluasi ma hita, dia do na lumobi sian i na ingkon hupatupa di tongatonga ni pardalanan ni ngolungku tu jolo, manaini, boi mangalangka tu jolo di tongatonga ni ngolu. Jadi molo pe dipatupa hurianta HKBP di ujung taon parhuriaon, i ma parningotan tu angka donganta na jumolo, na paingothon hita do i paboa hita pe ingkon songon nasida do haduan. Jala marsijoloan i do. Adong do hita na mamboto andigan hita sahat tu ujungna, amang inang? Ndang adong. Alai angka na porsea, marhite donganta na jumolo dipaingot hita, ba songon i nama hape ahu haduan. Jadi molo tangis pe hita, ndang na mate on sadari on tatangisi, amang inang. Alai dirinta do, boha do hita, marsitongkon hita tongtong tu Tuhan i di tongatonga ni ngolunta, andorang so sahat hita tu ujung ni ngolunta on. sedikit yang bisa melihat. Jadi karena kekuatan, mengandalkan kekuatan, sehingga banyak orang yang menderita di tengah-tengah kekuasaan yang mengandalkan kekuatan dan kemampuan. Ndang diingot nasida, ya, adong na markuaso di ginjang ni kuaso nasida. Ada yang berkuasa di atas kekuasaan yang mereka, ya, pegang atau jabat di tengah-tengah kehidupan. Diida si Daniel, margoar ma bangso tu bangso, sahat tu sadari on. Adong dope parporangan i. Di tonga-tonga ni keluarga pe boi do marporang ama tu ina, hita ni amang. Boi do marporang natora tu dakdanak. Mengandalkan apa? Keegoisan. Merasa lebih hebat dan lain sebagainya. Itu contoh yang mengandalkan kekuasaan, kemampuan, kehebatan di tengah-tengah kehidupan. Di hurianta, boi do masa ia, amang? Boi. Ala dietong harajaonna tu tulanna i. Hape na pinasahat ni Debata do i na ingkon siulahon di bagasan serep ni roha. Ala ise do na tahobasi? Tuhan i do. Marhite huria diuji. Diuji iman kita, melihat siapa kita di hadapan Tuhan yang memberikan waktu itu atau kesempatan itu. Ya, hidup ini. Hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan diberikan Tuhan. Tapi bagaimana dalam kesempatan itu kita bisa berkarya, menunjukkan karya Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita, di mana pun kita berada, bagaimanapun yang harus kita lakukan, apa pun yang harus kita hadapi di tengah-tengah semua itu dalam kehidupan kita, bagaimana kita bisa bertahan? Yang kita bawa adalah kerajaan Allah. Itulah, ya, tahun oikumene, fungsi bagi HKBP, menghadirkan kebaikan Allah. Satu tahun ini kita diajak untuk menghadirkan kebaikan Allah. Kita yang mengevaluasi kebaikan apa yang sudah kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita dalam satu tahun gerejawi yang kita lakukan. Apakah kita membawa kedamaian di tengah-tengah kehidupan kita? Apakah kita membawa kekacauan karena untuk meraih apa yang kita capai, kita inginkan di tengah-tengah kehidupan kita? Kalau sederhananya di sini menaringoti taringot tu harajaon, boi do hita sai tanpa kita sadari kita sudah menghadirkan kerajaan atau mamancang dinasti di tengah-tengah persekutuan kita. Tapancang. Itu kita ini bisa dipancang. Dietong boi dipancang ibana hagogoonna. Hape sadia leleng ma pancang-pancangna i boi jongjong. Ada waktu. Itu hanya sementara. Kalaupun itu Tuhan izinkan, ya, di sini dikatakan diizinkan kejahatan itu berjalan. Nah, apa sebenarnya yang mau kita lihat? Allah menguji apakah dia tetap mengandalkan kekuatannya. Apakah dia sadar kalau dia juga akan berakhir? Kekuatan kita akan hilang. Molo taetong songon i strong hita, alai sada tingki olo hita marsahit. Molo tarajumi na adong di hita i boi gabe hagogoon di hita, satongkin boi do salpu i. Nah, Daniel melihat empat binatang tadi mengeluarkan tanduk, dikatakan di sana. Jadi tanduk itu apa? Itu adalah dibalut dengan jerami, baru diberdirikanlah di kota Roma, di pusat kota Roma, tengah malam dibakar. Sadis nggak Romawi pada saat itu? Padahal Kaisar Nero hanya untuk melaksanakan apa yang telah dia rencanakan atas Roma. Dia membangun Roma mulai dari nol, tapi mengkambinghitamkan orang Kristen. Dikatakan orang Kristen yang membakar kota Roma. Jadi songon i pe molo masa i tonga-tonga ni ngolunta direkayasa. Hanya untuk mencapai keinginan kita, kita rekayasa sehingga orang lain yang menjadi tumbal atas apa yang kita lakukan. Inilah yang dialami, yang dilihat oleh Daniel. Huaso harajaon na pinasahat ni Debata dipangke jolma i laho patulushon sangkapna dan laho patuduhon papatarhon harajaon ni Debata di tonga-tonga ni huria ni Tuhanta. Molo taida nangkin di ayat 9 i sampe 10, sai hupanotnoti jala hundul, ya, ibana na so suda arina. Ibana na so suda arina. Molo adong na so suda arina, berarti adong na suda arina. Ise ma na so suda arina i? I ma Debata. Ise ma na suda arina i? I ma hita. Na paimahon ari parpudi i ajar ni ngolunta. Alai ibana na so suda arina, didok disi paheanna saksak songon ita. Jala hobuk ni uluna songon hapas na binusur, di habangsana songon jillang-jillang ni api, jala angka roda-rodana songon api na marnalang-nalang. Ruar do sada sunge, ya, mabaor sian adopan. I ma gombaran habangsa, kerajaan, tempat dia duduk. Tempat dia duduk adalah menggambarkan bukan hanya kuasa, tapi kuasa untuk melaksanakan atau menegakkan keadilan, kebenaran, hukum di tengah-tengah kehidupan. Jadi, habangsa i dipasahat laho mangatindangkon hasintongan i. Alai godang do jolma na salah menggunakan habangsa i di tonga-tonga ni ngolu. Tapi siapakah yang dikatakan di sini pengadilan dan hukum yang benar itu? I ma Debata. Holan Ibana do. Hanya Dialah hakim satu-satunya, hakim yang benar, menindak keadilan di tengah-tengah kehidupan. Jadi, Dia adalah Allah yang penuh kuasa memberikan keadilan. Keadilan Allah tidak ada rekayasa. Tapi keadilan di tengah-tengah dunia ini bisa direkayasa. Boi do na so sintong gabe sintong. Na sintong boi do gabe ndang sintong. Boi do na pasintong-sintongkon. pintoran ni Debata. I ma angka naung pintoran ni Debata marhite mudat ni Anakna Tuhan Jesus Kristus. Jadi boi ma tabayangkon na diida si Johannes dison. Songon dia ma Debata na sintong i panunduhon hasintonganna, kebijaksanaan. Dan kebijaksanaannya itu adalah kebijaksanaan yang dapat dipercaya. Ndang adong rekayasa, dapat dipercaya. Tapi kebijaksanaan di tengah-tengah dunia ini boleh tidak dipercaya, bahkan bisa membawa kita ke dalam jerat tengah-tengah dunia. Nah, na patoluhon, ise do na manghobasi Ibana? Tapi didok si marribu-ribu, marloksa-loksa, tindang di jolona marhalaloi. Dung i tarpancang ma loloan, jala tarbuka ma angka buku. Ya, surusuruan ni Debata manghobas, manghobasi di tonga-tonga ni harajaon ni Debata. Hita naung pintoran ni Debata, dilehon Debata do huaso tu hita laho mangulahon hata ni Debata di tonga-tonga ni Debata. Nunga dipancang Debata i marhite Anakna Tuhan Jesus Kristus. Alai ise do na tapangasahon laho mangulahon hata ni Debata i di tonga-tonga ni ngolunta? I do na gabe evaluasi di hita amang inang di tonga-tonga ni pardalanan i. Marhite pangungkapon si Johannes on, dipaingot hita, menggugah kita untuk percaya kepada Allah, yaitu pribadi dan hakim yang adil dan benar, yang dapat dipercaya sampai selama-lamanya. Alani i, sian on, aha ma na boi siurupi na gabe edukasi manang pembelajaran di tonga-tonga ni ngolunta? Pangungkapon ni si Daniel on, i ma bukti secara Alkitabiah yang mendukung doktrin penghakiman akan zaman akhir di tengah-tengah kehidupan kita, yaitu untuk memeriksa, mengevaluasi apa yang sudah kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Terbuka, terbuka akan penghakiman yang terakhir, dan Allah menghakimi sesuai dengan apa yang kita lakukan. Na paduahon, sian pangungkapon si Daniel on, sian opat harajaon nangkin na boi masa di tonga-tonga ni ngolunta, alai hita angka porsea, unang tapangasahon gabe tabaen pancang laho mangantikhon harajaonta di tonga-tonga ni ngolunta. Di dia pe hita mandalani. Alai Asa